George, George of the jungle, friend to you and me. Watch out for that tree. Now when he gets in a scrape, he'll make his escape with the help of his friend, an ape named Ape. And then away he'll schlep on his elephant chef, while Maggie and Ursula stay in step. I said, George, George, George of the jungle, friend to you and me. Watch out for that tree. George de la jungla. Los ronquidos. La jungla está llena de sorpresas muy peligrosas. ¡Simio, despierta! ¡Rhinos! Sobre todo si despiertas a un simio gruñón demasiado temprano. ¡Simio! ¡Tenemos que detener esa estampida ahora mismo! ¡Simio! Mi nueva fórmula de combustible revolucionará los viajes espaciales. Si esa chorrada científica funciona, será mejor que suba al cielo para explicárselo todo a las nubes. Y les llevaré una tarta de crema. Las nubes no hablan ni comen. Pero la tarta tiene una pinta deliciosa. ¿Un experimento potencialmente explosivo más nuestros papis? Esto va a ser divertido. Sí, menos mal que he llegado a tiempo. ¿Papis? ¡Simio! ¡Simio! ¡Vamos, moscas, fuera! ¡Muy dura! Bien hecho, George. Esos rhinos han estado a punto de estropear el despegue de los papás. ¿Me he perdido algo? ¡Simio! ¡Está roncando! ¡Duele! Buenos días, dormilón. ¿Leche de coco? Tú mismo. No hay nada mejor que un poco de ejercicio matutino. ¡Sí! Y mi nuevo brillo de labios. ¡Oh! Y esos sombreros de copa alta que te dan un aspecto tan misterioso. ¿Por qué estás tan gruñón esta mañana? ¡Ronca, simio, ronca! ¡Ronca! Pues cuando vuelva a roncar, despiértale y díselo. ¡Oh! ¡Por el amor de Dios! ¡No le pidas a George que haga algo semejante! ¡No! ¡No! ¿Tienes miedo de herir sus sentimientos? Sois muy buenos amigos. Seguro que no le importa. Te lo demostraré. ¿Magnolia? ¿Sí? Cuando comes plátanos haces un ruido pastoso que me pone los pelos de punta. Que no se repita, gracias. ¿Ves? Se llama tacto. Hola, amigos. Hola, simio. Ahora íbamos a buscarte. Quiero enseñarte algo. ¿Querías enseñarme una manada de jabalís durmiendo? Impresionante. Escucha. Están roncando. Sí, roncan mucho. Sí, están roncando mucho. Sí, así es. Hay animales que serían incapaces de dormir con tanto ronquido.
claro, hacen tanto ruido. Creo que ya me vas entendiendo. Sí, hablamos el mismo idioma. Bueno, gracias por esta conversación tan interesante. Misión cumplida. ¡Georgia no lo aguanta más! ¡No! ¡Dedo de George! ¡Tenemos que ser fuertes! ¡Anda! ¡Ya no ronca! ¡George! ¡Está confundido! ¡Ah, ¡claro! Ahora George lo entiende. ¡George! Ya no podemos aguantar más tantos ronquidos. ¿Sabes cuánto tiempo tardaré en arreglarme los ojos por la mañana? ¿Lo sabes? Oh, es que Simio ronca porque se le ha metido un bicho en la nariz. ¿Solo eso? ¿Un estúpido bichito? George no puede sacárselo. Vamos a llevarlo al médico. Me temo que tenemos un caso extremadamente aislado de mosca que habita en las fosas nasales. En la jungla lo llamamos moscamoco. Con esta fórmula le agrandaré la nariz. Así podremos entrar y retirar el intruso. Qué extraño. Quizá haya pasado la fecha de caducidad. Vaya, qué embarazoso. Genial. Supongo que Simio seguirá roncando para siempre. ¡Ah! ¡Sí, George tiene una idea! ¡Aquí, mosquitas, mosquitas! George tiene una nariz muy grande para que os metáis dentro. Pero no he dicho que es la nariz del rey de la jungla. ¡Qué cosquillas! Pero ahora George también roncará y Simio no le molestará. Simio, ¿por qué estamos en una montaña tan alejada de la jungla? No podíamos soportar los ronquidos y os hemos desterrado de la jungla para siempre. ¿Os quieren vuestros amigos? No lo entiendo. ¿Ronquidos? ¿Todo esto por roncar un poquito? Bueno, roncar un muchito. Simio ronca como un hipopótamo con 2 cerdos en la nariz mientras unos caballos enormes mastican canicas al lado de mi oreja. ¿De verdad? Y una motosierra gana un concurso de cortar troncos. ¿De verdad? Pero la culpa era de una mosca que Simio tenía en la nariz. ¿De verdad? Y cuando alguien intenta despertarte, le pegas. Eso es una bobada. George se echa de menos dormir en su camita. ¡Tenemos que echar a esas moscas! George, cansado. Simio, cansado.
Vaya, con tanto jaleo, aquí no hay quien duerma. Oye, Elmer, ¿estás ahí? Sí, Marty. ¿Puedes dormir? ¿Estás loco o qué? ¡Vámonos de aquí! Dicho y hecho. Y por fin, de una vez por todas, la calma regresa a la jungla. Agustito. Todo el mundo, e incluso los monos, duermen como marmotas.